Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan. Bank Kalsel mengajak 33 insan media dalam gelaran media gathering selawas 4 hari, yaitu mulai 16 sampai 19 Desember 2021 ke Bandung, Jawa Barat. Di hari pertama kegiatan sharing session, bubuhan insan media pun dibawa ke Saung Angklung Ujo nang bermarkas di Jalan Padasuka nomor 118 Kota Bandung. Pemirsa, berikut habar nang selengkapnya. Bank Kalsel mengajak 33 insan media dalam gelaran media gathering selawas 4 hari mulai 16 Desember sampai 19 Desember 2021 ke Bandung, Jawa Barat. Di hari pertama kegiatan sharing session, bubuhan insan media dibawa ke Saung Angklung Ujo nang bermarkas di Jalan Padasuka nomor 118 Kota Bandung. Di Saung Angklung Ujo nang berdiri sejak tahun 1966 ini, bubuhan insan media kada hanya diperkenalkan angklung, salah satu alat tradisional khas Jawa Barat, namun diajari pula cara memainkannya. Lebih keras lagi. Tujuh, enam, lima, empat, tiga, dua, satu. PR Saung Angklung Ujo, Ahadian Hadi Kusuma, wayah ditakuni reporter Prima TV memadahakan, sebelum pandemi COVID-19, bubuhan wisatawan bisa menikmati permainan angklung tiga kali dalam sehari dengan jumlah penonton lebih dari 2.000 urang. Namun wayah pandemi mulai melanda ini, untuk mengumpulkan 100 urang dalam seminggu, ujar Ahadian Hadi Kusuma, sangatlah sulit. Ahadian Hadi Kusuma menyatakan dorongan dari pemerintah provinsi wan pemerintah Kota Bandung hingga suku Sunda kada pernah surut untuk menjaga seni musik tradisional tanah Pasundan ini agar tetap terjaga wan lestari di tengah zaman modern ini. Dampak pandemi itu, jadi ini sebagai apa, gambaran itu, kalau saya tidak salah tuh tanggal 14 Maret 2020 Jawa Barat tuh menerapkan. Jadi tidak lama setelah DKI, setelah DKI kemudian masuk Jawa Barat itu tuh 2-3 hari sebelum benar-benar keluar pergubnya itu, kita tuh lagi kencang-kencangnya, lagi kencang-kencangnya yang dari luar negeri, yang dari domestik dan sebagainya. 1.000 orang per hari yang berkunjung. Pertunjukan seperti ini kita adakan di pagi jam 10, siang jam 13, sore 15.30. Ketika tiba-tiba harus berhenti, ya itu bingung gitu, Bu, semuanya bingung. Jadi sampai akhirnya anjlok untuk mencapai 100 orang dalam waktu 2 bulan itu susah. Ketika waktu itu, Bu, ya, ketika pas lagi PPKM yang lagi ketat-ketatnya lah, apalagi pas lagi level 3, eh sorry, yang lagi Delta itu ya, itu lagi serem-seremnya lah ceritanya gitu. Ahadian Hadi Kusuma menambahkan, bubuhan pengunjung di tempat wisata Saung Angklung Ujo ini disuguhkan wan diberikan edukasi dengan permainan angklung. Selain itu, pentas seni musik angklung pun dikemas dengan gaya modern wan menyesuaikan selera penikmatnya, mulai dari mengiringi lagu-lagu Sunda hingga berbagai jenis lagu kekinian pun bisa dinikmati nang dimainkan pada warisan budaya tak benda nang telah resmi diakui UNESCO pada tahun 2010 lalu.